Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasaï. Mwe wenu bana betu balondi ba dibua dia Kasai, dituku dia lelu ndi mujinga kunuleja mudimu munene udi munkatshi mua dienzeka mu Avenue Fatshi anyi ex Lusambu. Avenue Fatshi ngwetu udi umbukila ku tshipalu tshia Ndeka, upita pa entrée du camp, upueka upita Hotel Gloria, upita Bonzola, uya to ni mu Bakwadianga, nya upitshile ni pa Nyonga apu apu nanku. Ndi mujinga kunuleja avenue bua tshinyi? Bualu bua kudi mudimu udi munkatshi mua dienzeka. Mudimu, mudimu kayi? Udi mudimu wa kukanga makanivo adibu bibaka mu avenue eu nunku. Nanku tulande tudibu bibaka, kudi bantu ba bungi bavua batubikila nyi kutuambila bua ne, Josi udi umona ikalabu kabe bakanga makanala to, nyala ku créer ma situation, badi bibaka bibi, badi benza bibi to, bintu bionso bitu biyamu ku tshitupa ku tshitupa. Apa apa ndi mujinga kunuleja bua ne kudi kanala kanena kadi mu avenue Fatshi kadi bu munkatshi mua diela dal hampala bua ne mayi kala apitshila muinshi, bantu badi mua kala bapitshila pa mpala. Mudimu udi munkatshi mua dienzeka, nenu batangila bena mudimu badi mua bowa badi munkatshi mua dienza wo mudimu wa nanku wa kukanga kanivo pa mpala ne kutenteka dal. Nudi bamona voilà bikadi bu benze mbio biebi. Ni mua kuremarke dal ukadi bu bela to muela mu nunku to ni kuluseka ni ku, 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 ku entrée du camp mbela dala mu mushindu wa momo. Kumpala kwa kunuleja dala ni muluji kunuleja kadi un Congolais de bonne foi mwanetu mujala mwa wa mu espace Kasai udi muibaka mwabeu. Nzubu wende mulenga. Tuli mu tshimenga tshia Mbujimayi wa Balengele. Nzubu wende mulenga ni weza fierté bua njile wewu nunku eu. Tudi tutunguluka tangilayi. Josi badi bibaka kabene bela kana nani beton hampala to kabene bela canalisation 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 koka kana don koka kanene ke bakadi kem bi hampala kana la badi bateka wo dala dala sinyo yani bamona badi batente babuikila dala bwani mai kala ayita mwishi bantu bendela pampala na shaka bijiko kuyi mushindu wani muntu urimo kuombula buchafu ku kwela muntu amuto twetu trop pressé mu malu mashile chilanga ngoma lubilu ngomba lubilu unyitu kwata bwefu kadi lero nyaba bange pinjeu jituleje chivubu basokoka mubija jibaka ja mabeton adi bunka chimwa jitenteka pampala ni ba mona ni rinu mkapa no mona Ni ba mona bintu byonso abi abisi ni ba mona mudi Mbujimayi wende ulengela munyakala nwambila no hachibijulu bana betu baji kuntanta mila ngamnuleje image ya marquage ya ma avenue na chaîne bikala ncha kumbu ni bikala ncha kumu marquer kabiji même cette avenue on va encore marquer ni bikala bimweka bilenga mena mena donc ça va être comme ça Mbujimayi nikala mwakana Mbujimayi nikala mwimpa mu matuku adienda semena kumpale kwe kununkwe lwaku mwetu tusumba impangu twibaga mwetu musoku twenza bintu byonso bu mushindu dibi bikala bilombibwa. Umbusha impata sina benda benza mukachi mwajimona mukachi mwajenza bagwikele apa badi bagwikele kabi byonso yo bagwikele bela kanala kim e batenteka mabeto ampala bya nu to nimba kwadyanga mona benda batenteka bana betu mbo bwa benda bakwata wo mudimu wao nangu wa kwete ahe beto mwalelu chili mubishi ewo chili mubishi ebe bwikila muna kuto bwa di mount ken mo kwanga buchafu kwela ha mu kanalo to muntu ken mo kwenzi myanda mbyambya la to byenzi ka muna kuto ya Mbujimayi na bwe chini bachitilize ka comme trottoirs batu ni bikala bendela kuluseka o ka kwena trottoir tujila ntukasi kwena trottoir to trottoir sinye yo. Muaba eu c'est un trottoir, c'est à peu près 5 mètres. Bantu badi benda sans problème, njila udi ushala eku, bantu bendela eku eku, kakuyi kadiwu to. Tunangayi kwetu, tuanyishayi kwetu, partageayi ma video a Dibua dia Kasai, nuende nuleja bantu midimu munkatshi mua dienzeka kwetu hambelu. Nyoyayi, nyoyayi bana betu. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Kasai.